Eh, dalawang cellphone na hawak ko eh. Ulit. Dapat isa lang. Hi! Ay, ulit. Ulit. Go. Dapat kasi ng box. Go. Hindi mo naman. Ikaw? Ako, yan na. Kinuha na yung fax. Ooh. Wrestling. Wrestling. O, dali. Ulit daw. Eh, naka-video naman. Go. Hindi ka ka. Oy, baby. Ulit. Yun, ulit. Go. Hindi. Ooh. Yeah. Ang bigat Ayan. ng kuya! Ooh. Ano ko, inubo yung pusa. Baby. Sabi ulit. Go. Go. Ah, may fox. I got you.